Ouais, Bamanan, cɛ an y'a mɛn k'i kɛlen don ka dugukolo wasalen belebele fila labɛn artiste fila ye. Awɔ. Jɔn Malakey ni jɔn Seydou chee. Awɔ Seydou chee. Kosɛbɛ. Yan yɔrɔ sanfɛla nin ɲɛ t'a la fara ka ca yɔrɔ la. Cɛ a ka minɛnburu bɛ sɔn ka sɛgɛn dɛ. O ye tiɲɛ. Mun n'o yɔrɔ di Seydou chee ma. Kosɛbɛ. Est ce que a faamu. Bon yan yɔrɔ dugumana ye. Mun n'o di Malakey ma. Est ce que a faamu. Parce que ninnu fila ka dɔnkili ka di n turu u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o de ka di n ye. O de ka di. Voilà mun n'o d'olu ma mais ala ko tiɲɛ. Papier nun tɛ n bolo dɛ. Papier nun tɛ n bolo. Papier tɛ n bolo. Awɔ a papier tɛ n bolo. O kɔni bɛ se ka n'u ka so jɔ a la. O bɛ se kosɛbɛ. Voilà n bɛna d'olu fila de ma. Mais Bamanan kɔfɛla in dun. Kɔfɛla yan o bilalen don artiste denmisɛnnin a fɔ denmisɛnninw ɲɛna k'u ka dɔnkili da. N'i ye dɔnkili duman da i bɛ terrain sɔrɔ. Fufalaki m'a d'u ma Fufalaki. Tiɲɛ yɛrɛ la. A f'u k'u ka dɔnkili duman da. Tiɲɛna artiste denmisɛnninw k'a ka dɔnkili duman da dɛ. Nin ye Bamanan mankan ye. N'a ye dɔnkili duman da terrain kɔni a bɛ se k'a sɔrɔ Fufalaki. Voilà o dɔrɔn de don.